91 the talk assemble would ekil mi kalelapak iu. Era sansal me sam, semen serepenit, ime kach kitok achowanto serepenit. Mona chai pan ket namwe. Ai pan pachowan kalelapak iu, wen korusi. Mamie, kosai te pachochoror me pitata pukutuwach. An kachin sapwelliman kita loulon kaping rechengata sapwellimachail etokon ran wach. Pwe kese sapsin. Ipachowan welian te kich korus. Pipal. Kasarawochen waun en kak sarawi o en kak manaman. Ai met mochomoch me sansal welian te kich korus pekin mwaren Sapun Iyaros Jises Kraist. Amen. Pwe en kaken sapwelliman kita ansouch. Kalanen wan paron weki ansou ak mai kachin kupura. Yen kak seinenen chukanen ke kapin weki samwamail karto inen kawa wiala samwachal keta. Sansal nan iran pat, watawat wach, mail kachin pil katoro pweyero pil mail mangiala ira wach. Apura silu me nan ira wach songosongen kaweit ki chail melel totoken ran wach. Kaio, nan Mark Solomon pil kaweit ki chail aramas a melel popout wach. Me iran tepa kato sangera limpak o lelapach. Iran pil inchingeti te purayong ne chapun worera. O iran pil inchingeti nan aramong. Malika purowei sapal o yokurang katara pwe iran puk wach. Pwe kak ia pil men kaweit ap melel ong popout wach. Iran changaraman ira silu wach. Me popout, me kot me kasan. Kauno me katin kasaneti. O Kauno pil katin kasaneti me pan mie pa senin popout. Iei limpak lelapach. O wan pil ratiang ni chapin pan sansal ren aramas. O Kauno pil pan mangi o pekin kak kop ngala sansuwet te me kot me silu. Ai rara lapwet me ipa rawanta. Pwe kak ia men kaweit kupkupurong katin rangot ap melel popout ieu. Iran kak ale ia men ka, ale men kaweit wach, o ia ki ara chungol men totok. Sang met patola popout wach. Tuna chail ia witness te soun katit rangot, en kak patapach pan puron samachal. Ai met iarala kalangan un puparusi. Kalanganen pastor, pwikit masinen kaweit me mau. Kaiten ongachi ira, ap kuchel korusia, me ketket wasach. Inka pwan ekis, kalelapak ieu, ikatokoyang korusia. Ai pat John William ti kuchel korusia, ran sewet, ran wet. Chai pan ket kiang wet, komonoki yang Kot, o monson katetekan. Ansoun isanamau. Ita wen kami pan pachowen watu. Nge Chai pan ketian nan ansoun koul. O nan koul pochet mi tokon epan wiwiawi. Ai pwan pan kasale ngichai kelelen limpoak me ira chumalen. Pil paten ipan luken onokan, sirikan me pan. Oupwe chon pouse sapun mettoch tongen Ranwoch, uron puken Wanporon Ranwoch, July 10, par 2015. Ika lukitar muun Weipokonen Pohnpei. Me Mr. Matthew Tonre o Mrs. Melanie Edward Tonre, wialar uputiw. Nimaren Kot Sam, Kot Nau, o Kot Ngun Saram. Pwan pachongen. Alu me reirei, child korusen Kate Weipok. Alu me kaperen, child korusen Kokol Mona. Korusen Sawas Mele Mona. Alo iei Kraist. Me kitin nuke, emon emon kichailong non alo. Nimaren Kot Sam, Kot Nau, o Kot Ngun Saram. Sapun chai kasarawian kokkoten Ranwoch imwseklak, o chai pan kerchen nan aluei, kalu ieien, irakan me kakatok ran. Ren sie, oiban pachongen pwiluk. Okay, memper ina, Chaitan. Pwe ekis me kosondi me ran wet.